Fela ba mmitša mabena. Other this world ra ba kena. Back at the days jo go sa tumile khavela. Many many men ba palla go shela. Playboy ke betšhwa ka pendlena. Ke tshwere meshe go shotha matlera. Breakfast cherry ya morepa. Ke nyaka money. I'm too fun. Me and Mesh we run. South you coming. Ke nyaka money. I'm too fun. Yo bafethu, it's your boy Makhathini uXulu uXabaxola sekweni bafethu. Today siphethe abantu again, season 2 we blind date, so bazosi introduce. Guys, nikhumbule anisho amagameni amampela ibamba kanjani, nizobona after amagameni okwenzakalani ne. Yeah, thingaye indoda ilona ifoni ivoice kangakho. Yeah, sure, ninjani? Uthi ayisho sho njani? Ngiyaphila. Ekavotela ngimbona. Khuluma ke. Hello Dali. Sithando sami, ngikubona right. Ngiyaphila. Nami ah mana ngathi insizwa kodwa le I'm a tough girl. Okay. Tough? Girl. Akuyona. Oh, Dali, sacela ukubuza uba igama lakho. U-Adams. Ubani igama lakhe? Adams. Ada, okay, khuluma nonkululeko Dali. Ash, amantala ungishaya ngaphakathi nanoma ngakuboni ungenza ngibe blind. Yabona manje ngivalekile angikuboni and like ngifisa ukukubona mehlo mehlo. Bafethu, sacela nikhiphe lento enifakile ngikwazi ukubona uDali, please. Kanazanye icala likhuluma ukuthi yabo after lana kwenzakalani. Oh, hey, mazi kangcono bambele ubuso mntwana wami ungasabi. Uba Hawu. you are hayi. Indoda hayi ka wena ka wo ka wena ka, how do you feel insiza ithi kuwe uyintombi? Hayi ka uyintombi, hayi ka imama lita. Oh, imama leli. Yeah, hawu. Isithando sami, ngisacela ukwazi kangcono. Ngonkululeko mina cela uphinde usondele ngiphinde ngikubambe ngizothi ngawe umuntu wesi. Ikabamba manje. Fresh, yes. Yo, uba sengifisa ukumbona ngamehlo enyama, yes. Inyama ne. Eish ka. So nawe u-on Adams? Yeah, ngi-on. On. Okay. So guys, here we go then. Bazo remove ama blindfold and stuff. That's all. Oh yeah. Imba isandla. Yeah. Mamazi. Awoza. Isandla, oh, isandla, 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 isandla. Isandla. Oh yeah. Bazobambana, okay. Okay, sharp. Sharp. So bafethu bazovula ke ama blindfold in 5 we are down, abafuni. In 5 we are down. Hayi ba right. Ba right. Hayi ka abafuni ka. Yeah. So akafuni. So uzomqabula ngaphandle after sharp. Oh. Guys, guys, guys. Eluyanda. Awubeze crowd yonke bese. Yayithola. Bafethu, mina lo muntu ngicela ukumqabula. Yeah. So bafethu, manje in 5 siyenzani, sibazokhipha ama blindfold and stuff yabo. Then wo bafethu after lana manje niyavala, like after scale and vala nonke kwenzakalani nanisitsheleni. Kumele ngihambe naye. Kumele ngihambe naye uJali. Yeah. Naw, kumele ngihambe naye uJali. Uthini tali wena tali? Akunankinga som. Atakunankinga ba. Bafethu, umsindo angisamuzi uJali, angisamuzi uJali. Yeah. Jali, khuluma sithando sami. Ah, for one day akunankinga. For one day atakunankinga. One day, bheka-ke Jali, namhlanje ngifuna sihambe sonke sidle into eyi-right ey'khala kahle. Yabo njengoba ngingaboni kanje sengifisa ukukubona ngamehlo enyama. So bafethu asiyeni nani angincedisa 5 6 senzani ne 5 4 3 2 1 anivuyeni anivuyeni, vula nkutsha, vula nkutsha, vula nkutsha, vula nkutsha, vula nkutsha, vula nkutsha, vula nkutsha. Woo! Ah! Woo! Awusebe la, awusebe.